Pelajaran Nusantara ndak dah? Yang mana, Bang, cari? Bang buka dia dah? Ya. Ini Gobi. Banyak sebab, banyak buahnya ni. Oh, ada. Masih ada ya? Ya. Ada uncu ke tu? Uncu ya, uncu ya. Babi di kos abang lah. Babi, berapa, berapa? Bawah, bawah, bawah. Oke. Lai baru, buahnya sikuat. Ma buliah ka babi tu kateh dek dah ni. Jan arok lo si Ayut di ateh tu lai. Indak di bawah ko tadi. Yo, deh. Om. Yo, yo, ni. Dok buah lo ni, ya. Om, beropeh. Akhirnya jabatan ni kurang, Om. Di tengah ka jalan. Kateh tu, ayo ka jalan pertama. Halo. Pas urang cari itu, sobok kali ini. Indak, kurang je saya. Bebas. Tibo ka surang je, siku tu, Mbok. Ada. Di kateh di, japiknyo kateh di. Iyo, iyo. Lah baguru. Ah, iyo, antah se ka masih lang karengkeng. Jabatan aja kau, om urang di om itu. Nah, om tu itu nyo salah jabatan. Iyo, iyo. Ambiak RW tu. Baranti, baranti lah jadi RW gitu. Dia nak rapek gini, dia baguru, cek. Jalan. Momang, eh. Ini badarah ini. Ndak lai badarah lai, bayo baca momon. Apo ado hari Minggu lai buka? Hari Minggu dah sudah elok. Hari ko nyo, Bang? Ya, bariko, Bang, nyo. Tigo tinggalnyo. Ini Januari. Ah, sudah cek dulu, cah. Ini jajah-jajah tadi, Bang. Mana manyalang sekarang, ah? Manyalang dapur sana. Oh, iko anjiang nan di ota-otaan urang, apo tu mah, yo? Lirik, yo. Mantap, masuk YouTube. Iyo, iyo, mangat tu, mangat. Cubo sanak paratian, dicaliak-caliak lain-lain lo lenturnyo pinggang Wandi ko. Cubo kito ulang caliak liak, yo. Stop, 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 stop. Alah tu. Gilo adek Wandi ko mah. Lah mah, buru lai, buru lai. Apin sombong ya ini. Anjiang lah jadi bintang YouTube ni sombong ya. Telepon-telepon angkek-angkek ya. Payah nak. Ah, ndak tu, ah. Tu model nah. Iyo, jadi Pen. Jadi Pen. Jadi Pen. Jadi Pen. Pen lah, Pen, pen lah, Pen. Puisi nomor roda tu, Pen. HP tinggal lah. HP tinggal. HP dah miss call lah ni. Randi. Kejek mah, kejek, kejek. Kejek, kejek dah. Jek. Kejek sebuah orang rumah, eh. Iyo, sebuah orang rumah je. Bagus ndak buat silong, wo? Silong damam. Cuman. Pailah, Pen. Pailah. Tukang cari sanak. Jadi tapaso awak mairiang tukang cari ka dalam. Kanyang. Wajah-wajah tukang cari ya, baru gawang. Si he. Lah bakumpua YouTuber siko sanak. YouTuber Banang Salai. Jangan lupa subriket. Ah. Jangan lupa subriket, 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 subriket. Caliak dek sanak. Ha. Alat rekam urang caliak tu model. Surang awak nan pakai HP sikonyo. Ha, ko caliak, ha, caliak, ha, alat-alatnyo ngeri, ha. Lain awak kotak ketek nah. Aduh, lapor lah. Kadang ko layarnyo. Aduh. Eh, kan maha. Iya, maha. Murah 200.000, ah. Jadi, kironyo sanak, kalau YouTuber ko ado lo sepatu ciri khasnyo. Ha, tu ah. Ha, ko sepatu khusus untuk YouTuber. Ha. Ko modelnyo. Ha, ko contohnyo cek lai. Sepatu YouTuber. Iya. Sepatu YouTuber. Awak se kaki ayam kamari. Inyo. Kalau kami tukang cari ko caliak contoh ko, eh, ko. Ha. Ha, itu. Kalau YouTuber beda. Ha, ko cek lai ko rumah awak lo ko mah ko. Ha, lah. Ko cek lai ko. Ha. Kejek, kejek, kejek. Ha, kejek. Caliak deh, Pin, ya. Ya, video lah, indak sabara, cuman tag-nyo beko dah, bayo. Masuk YouTube. Masuk YouTube. Besok sorenyo nan tarang, sorenyo. Ko bisa ado putiah mandi siko, ko mah bisa. Iyolah. Lah, dah lah tahu tampek maedit dia supayo putiah. Ko bisa ado putiah mandi siko, ko mah bisa. Iyolah. Lah, dah lah tahu tampek maedit dia supayo putiah. Ayo, Q9. Iko yang di YouTube, YouTube tu nak mandi? Q9? Ya. Eh, tantu lah, iyo. Ya. Di YouTube apo, Banang Salai tu. Banang Salai, ya. Kalau ado sanak nan lah pernah manonton Banang Salai, cubo nampak Q9 dan JTL. Ya. Sopa sempat dia masuk dulu nak aja. Lah, ipo setim lah, ilo nyo. Ah, iya, iya. Oh, iya. Oh, iko nan Q9, Q9 kecek urang tu. Ya. Angkat dah. Jadi sanak, kajaran tu jauah kayaknyo, ado di sabaliak bukik tu. Kajarannyo ado taranga, cuman sayuik anjiang heboh se taranganyo, jadi kami alun bisa bukak anjiang lai doh. Tapaso didanga bana dulu, kalau lah pasti beko baru dibukak anjiang. Rami banget orang di dalam. Tidak terdengar kejaran lagi. Antah ka mana, antah ka mana kejaran? Bersih. Tapaso kapalo anjiang se nak bacaliak lai nyo kama pai kajaran tu. Hah? Indak lah. Oh, iyo. Iyo. Iyo, salah suak, iyo. Kau nak buka dah? Ndak, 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 ndak. Nunggu apa-apa aja dah. Buka, buka, eh. Buka lah. Dakek malinteh tadi. Malinteh? Iyo, malinteh. Iyo, asli dia ni. Kok di iko tadi. Berhasil dia. Ah, weh, kamari bilang ada. Ada nanti. Kubang lah. Oh, anjiang ni. Ya. Bawah, bawah. Agak lain je fokus gitu. Gadang ah, Dondi. Ada sekolah ni gerak Dondi. Lah makin manakek, makin manakek, mari itu nyo lah yang manempel ikuak lagi japonyo. Kalau makin manakek. Cek ke bawah, nak kah? Ini mana ring, lari, lari. Sanak, jan lupo nantikan video di channel YouTube Forbi Sumbar. YouTube Forbi Sumbar. Iya, Malinteh. Mana dia, Jal? Dak, mana? Nasib awak dulu. Nasib awak. Awak dah lah, anjiang bacakak aja. Anjiang bacakak. Tu urang ngecek je si bisu, cek. Itu je lah. Si bisu, cek. Iya. Jangan gelodo, cek. Ah, tu. Sedih ke tu, nak? Dia minteh lai ni. Dia minteh ni. Jarang suah dia. Ya, jarang bangku aja ni. Tangan cek orang pakai, jarang bisu. Nah, apo ni lum pulang lah ya? Ras tadi ya? Remote tinggal eh. Den, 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 sanak. Sabanyak itu urang mukak anjiang tadi, yo siko-iko lo nan bakubang kapalo dakek kami nyo sabana cimomoh. Ah. Ah, iko anjiang nan hebat siko ampaknyo. Sabana mantap, Q9. Oke, dunsanak, jadi itulah carito keseruan kami di hari ko, hari Rabu, tanggal 29 bulan 1 2020. Jadi, setelah pasai seharian ko bersama Wandi Asopa dan YouTuber yang lain, jadi kami permisi pulang dulu. Dan terima kasih jugo untuk dunsanak yang lah subscribe ke channel iko dan yang telah bantu share. Dan jangan lupo komen yo sanak. Kalau ado kritik dan sarannyo, ditunggu komennyo di bawah. Dan saketek lai, jangan lupo subscribe untuk yang alun subscribe. Nah, jangan lupo subscribe. Oke, sanak. Nah, terima kasih banyak untuk kasadonyo, dan terima kasih banyak untuk yang lah menonton. Dan untuk dunsanak yang masih menunggu kuis yang dengan hadiah anjiang pemburu, jadi nanti kito cari dulu anjiangnyo, seandainyo ado nan cocok, nanti akan kito sebarkan di YouTube, kito videokan. Ditunggu ya sanak. Jadi kami sudahi dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnyo sanak.